Pnawn da pawb a croeso i sesiynau adolygu Carlam Cymru. Bydd sesiwn heddiw yn canolbwyntio ar Ffiseg pwnc TGAU deddfa Newton ac yn cael ei gyflwyno gan Dyfan Harvard o Ysgol Penweddig. Bydd y sesiwn yn para tua 45 munud lle bydd yr athro yn cyflwyno y cynnwys perthnasol. Os ydych chi unrhyw gwestiwn yn ystod y sesiwn, defnyddiwch yr adran cwestiwn ag ateb a fe wneud ni'n gorau i trio ateb cwestiynau chi. Fel y gwelwch chi, ar y dolen adran cwestiwn ag ateb, os ydych chi'n hapus i adael eich enw a cyfred e-bost, byddwn ni wrthi'n bodd cadw mewn cysylltiad â chi mwyn anfon gwybodaeth atoch am unrhyw ddigwyddiadau eraill yn y dyfodol. Gallwch glicio ar y dolen ar unrhyw adeg yn ystod y sesiwn. Jyst nodyn, bydd y sesiwn heddiw yn cael ei recordio a bydd y recordiau a unrhyw adnoddau perthnasol yn cael ei uwchlwytho i wefan e-sgol o dan y tab Carlam Cymru. Diolch yn fawr Dyfan, draw at chi. Gret, diolch yn fawr. Diolch. Ni'n mynd i edrych ar deddfa Newton heddi. Gobeithio weithio mynd trwy'r y 3 deddf, 3 sydd i gyd. A wedyn, gobeith yw bod ni'n mynd trwy cwbl o gwestiynau cyn bapur felly ar y diwedd, dibynnu ar amser. Ni'n mynd i ddechrau ar un gyntaf. Deddf cyntaf Newton. So, dywediad yw, bydd gwrthrych yn parhau'n llonydd neu mewn mudiant unffurf mewn llinell syth ond i bai bod grym cydeffaeth allanol yn gweithredu arno. So, yn syml, be mae hwn yn golygu, yw os bydd y grymoedd mewn cydbwysedd, bydd y gwrthrych yn sefydlog neu yn symud ar fianedd cyson. So, fi'n rhoi llun i chi nawr, jyst fel bydd hwnna'n edrych. So, dychmygwch car, bod y grym yn tynnu'r car mlaen, grym yr injan, a wedyn tynnu grym arall yn tynnu'r car nôl. Bod yr grymoedd yn hafal, chi wedi gweld fyna bod e'n 100 Newton un ochr a 100 Newton ochr arall. Os chi'n gwneud 100 yn 100, bod yn 0. Mae'n golygu, gallu bod yn golygu dau peth. Gyda dal meddwl bod y car yn symud ond ar fianedd cyson. Neu, os mae'r bianedd yn 0, mae'n golygu wedyn bod y car ddim yn symud. Bod e'n llonydd. So, os defnyddio pen fan hyn, gobeithio bod chi'n gallu gweld hwn. Pen. So, gallwn ni weld bod ni'n gweld FR fan hyn. Chi'n gweld mae'r FR yn meddwl, mae'r grym cydeffaith. Chi'n gweld grym cydeffaith fan hyn nawr ar y gwylod. Mae'r grym cydeffaith yw'r FR fyna chi'n gweld sy'n gweud 0 Newton. So, pryd ni'n gwneud 100, tynnu 100, i ni'n gael dim. Mae hwnna hefyd yn golygu mae'r cyflymiad. So, yr acceleration, y cyflymiad, yn 0. So, mae'n gallu bod dau peth, pryd mae'r grym cydeffaith yn 0, mae'n gallu meddwl bod e'n bianedd cyson, neu bod, os mae'r bianedd yn 0, mae'n meddwl bod y car yn llonydd wedi yn symud. Fi wedi symud mlaen fyna. Trwyn, fi wedi newid yr sefyllfa. Mae'r grym, yr injan yn fwy. 200 Newton, a so fi 150 Newton fan hyn. Yw'ch math to, 200 tynnu 150, a wedyn mae hwnna'n rhoi fi grym cydeffaith, 50 Newton, mae'r car yn symud ymlaen. So mae'n golygu bod e'n cyflymu, oherwydd mae fe'n mynd tuag ymlaen, mae'n bositif, mae'n 50 Newton positif, sy'n golygu bod e'n cyflymu, mae'r car yn cyflymu. So pryd mae'r grymoedd yn anghytbwys, mae'r grym cydeffaith ddim yn 0, mae hwn yn golygu gallai'r car bod yn arafu, yn cyflymu, a yn y sefyllfa hyn, mae'r car yn cyflymu. Mae 200 Newton yn gwynebu ymlaen a 150 Newton yn ôl. Yn y sefyllfa yma wedyn, jyst bod fi'n cael rhoi'r 3 senario i chi. So, yr tro yma, mae'r grym sy'n tynnu'r car yn ôl yn llawer fwy na'r grym sy'n tynnu'r car ymlaen. 150 Newton yn ôl a wedyn 100 Newton ymlaen. Felly, os chi'n gwneud mathemateg, 150 tynnu 100, mae'n rhoi 350 Newton yn ôl, neu os chi'n rhoi fel grym cydeffaith,
byddech chi'n rhoi -350 i ddangos bod yn arafu. Os ni'n rhoi positif 350, bydda hwnna ddim yn gywir i wneud, oherwydd mae hwnna'n dangos i'r arolwr, neu'r pwy bynnag sy'n marco'ch prawf chi, ond byddech chi'n gwneud hwnna, bydda hwnna'n golygu bod y car yn cyflymu. Ond yn y sefyllfa yma, mae fe'n arafu, so mae'n bwysig iawn bod chi'n rhoi'r minus fyna, -350, i ddangos bod y car yn arafu. Right, so dyna i gyd rili yw deddf cynta Newton, mae'n eitha byr. A fe nath am y gobeith bod ni'n gallu trwy'r 3 deddf a gyflym i fod yn onest. Ond beth yn gynta edrych nawr ar cwestiwn aroliad cyn bapur i weld pa fath o gwestiwn gallen nhw gofyn i chi. Okay. So fan hyn, fi'n gwybod mae fwy na dystau grym fan hyn. Mae grymoedd yn gwynebu fyny a grym yn gwynebu lawr yn amlwg. Byddech chi'n pwysau yn tynnu lawr. Mae'n mynd i dod mewn yn pryd ni'n edrych ar reol deddf Newton yr ail un a hefyd y trydydd un. Okay. Ble ni'n mynd yn edrych ar bod grym y llawr yn rhoi ar y car yn hafal i'r grym yr car yn rhoi i'r llawr. So mae'r grym yr llawr yn rhoi ar y car yn hafal i'r grym mae'r car yn rhoi ar y llawr. So er enghraifft fan hyn, mae fe'n gweud 3,000, 5,000 Newton. Okay. Nawr, os chi'n adio rhain gyda'i gilydd, chi'n cael 8,000 Newton. A wedyn mae'n gweud bod pwysau W, so ni'n gwybod beth yw'r pwysau to. Falle bydd cwestiwn yn dod lan nawr mewn munud yn gofyn i gweithio allan beth yw'r pwysau. Ni chi'n gweld bod y grym gyrru fan hyn 1,500. Mae'r grym llusgiad yn 300 Newton. So hyd yn oed edrych ar unrhyw gwestiwn, bydd chi'n gweud yn syth bod y car yn cyflymu. Mae'n cyflymu os chi'n gwneud y maths to, mae'n cyflymu gan 1,200 Newton. Okay. A dyle fod y pwysau yn hafal i'r grym sy'n symud lan. Okay. So dyle bod y pwysau wedyn yn 8,000 Newton. So gen i weld ar y slaid nesaf beth yw'r cwestiynau gallen nhw ofyn. Okay. So ni wedi rhoi'r diagram fan hyn to. Okay. Jyst bod chi'n cael gweld gyda'r cwestiwn. So'r cwestiwn cyntaf maen nhw gofyn, mae'r grymoedd vertigol yn gytbwys. Okay. Ysgrifennwch werth 8,000 Newton. Chorwedd wedi wedi bod yn gytbwys. Felly 3,000 a 5,000 yw 8,000 Newton. A mae'n mynd i bod yn gyfartal i'r pwysau yn gyfan gwbl. Fan hyn wedyn, mae'r cwestiwn ba, mae'r grymoedd llorweddol horizontal, so vertigol sy'n mynd lan a lawr. So llorweddol sy'n mynd ar draws. Mae'n gweithio ni bod yn anghydbwys, a ni chi gweld hynny. Mae'n gweithio ni faint. So mae cwestiwn eitha neis fan hyn. Rhowch gylch o amgylch maint y grym anghydbwys ar y car. 1,200 Newton. Okay. 1,500, tynnu 300, o'n a roi 1,200 Newton i. Right, mae'n rhoi roedd o paragraff bach i ni ddarllen. Okay. A mae'n gweithio ni danlinellu geiriau sy'n cwbl ar y brawddeg isod yn gywir. Mae'r grym anghydbwys yn achos i'r car symud ar fianedd cyson, fianedd sy'n lleihau, neu fianedd sy'n cynyddu, anghyfeiriad y grym llusgiad, grym gyrru, y pwysau. So yn amlwg, gallwn ni weld bod y car yn symud ar, dylech chi weld bod e ddim ar fianedd cyson, oherwydd dyw'r grymoedd ddim yn hafal, felly mae rhaid bod ni wedi bod y fianedd yn cynyddu, ac yn gyfeiriad y grym gyrru. Nid y grym llusgiad sy'n tynnu'r car nhw. OK, ail deddf Newton nawr. OK, ni'n mynd symud ymlaen i'r ail deddf. O'n bach yn wahanol, felly chi wedi clywed yr hafaliad yma o'r blaen. Ond felly chi ddim wedi clywed y dywediad. Mae bach yn gymleth, ond ni'n mynd i symleidio fe fel wnaethon ni i'r deddf cyntaf. So, ail deddf Newton, mae cyflymiad gwrthrych mewn cyfrannedd union a'r grym cydeffaith sy'n weithredu arno a mewn cyfrannedd gwrthdro a'i mas. Felly, yn syml, okay, beth sy'n ni fan hyn yw grym equals, neu yn hafal i mas lluosi cyflymiad. Okay. Byddech chi gyda, fel gath i ddweud wrthos diwetha,
bod bod chi gyda yn prawfion TGAU Ffiseg, mae tudalen 2 os fi'n eitha sicr, off top of men, bod nhw gyda'r hafaliadau i gyd i chi. Chi'n ffodus iawn, bydd yn rhaid chi ddysgu'r hafaliad yma. Mae fe'n dod i fyny ar tudalen 2, ac felly jyst bod chi'n ymwybodol o beth yw e. Hwn yw ail deddf Newton. Okay. Felly, so mod chi'n weld y triongl yma. Okay. Yn Saesneg yn amlwg grym yw force, M yw yn sefyll am mas, a A yw cyflymiad. Okay. So, fel llinell, so mod chi wedi weld rhain o blaen, fi'n hoffi nhw, mae'n tueddiad bod disgyblion yn hoffi'r triongl yma. So mod chi uso nhw, defnyddio nhw'r blaen, os ddim, mae'r llinell yn y canol yn meddwl lliosi, fi os yn gwneud hwn, a wedyn rhannu. Felly, os mynd i sgwennu hwn mas, bydde F, sef force, grym, yn hafal i mass, lliosi acceleration. So, acceleration yw cyflymiad. So, fel mae hwn fan hyn, mae hwn yn Saesneg i'r Cymraeg sydd gyda ni fan hyn. Okay? So, os byddech chi wedyn yn stryglo yn yr aroliad, i felly gwedwn nawr bod y cwestiwn yn gofyn, wel, fi moyn ffindo mas cyflymiad, yr acceleration. Felly, bod chi ddim yn hyderus i aildrefnu'r hafaliad. Wrth dysgu hwn, chi'n gallu, falle, allwch chi'n gwneud edrych ar yr A, fan hyn. So, A yn hafal i F rhannu M. Okay, so acceleration is force divided by mass, neu yn Gymraeg, cyflymiad yw grym rhannu mass. Okay. Neu, gallai'r cwestiwn gofyn, wel, mass. Beth yw mass? Wel, grym rhannu cyflymiad. Okay. Dyma bod chi'n gwybod hwnna fel mae'r triongl yn gweithio. Mae'n ddefnyddiol os chi ddim yn hyderus i gwybod, os chi ddim yn hyderus yn eich mathematig i aildrefnu hafaliad. Okay. So mae hwnna i chi, rhywbeth ddefnyddiol. Okay, a wedyn mae hwnna rhywbeth i ychwanegu i dystagos. Grym yw force, mass yw mass, yn Saesneg cyflymiad yw acceleration. O ie, a mae hwn yn bwysig, felly byddwch chi wedi dod ar draws hwn, gaf fi defnyddio rwbr i rwbr hwnna mas, mae hwnna bach yn y ffordd. So, cofiwch, beth yw hwn yw, cyflymiad yw newid mewn bianedd rannu gyda amser. Bydde felly chi wedi dod ar draws hwn mewn yn uned arall, byddech chi wedi gwneud yn y flwyddyn yma yn Ffiseg. So, cyflymiad yw newid mewn bianedd rannu gyda'r amser. Felly mae hwnna'n gallu bod yn ddefnyddiol ar gyfer falle cwestiynau sy'n gallu dod lan mewn cwestiynau ni gyda aildeb Newton. A mae'n bwysig bod chi'n ymwybodol o hwnna, pidwch anghofio hwnna. Okay? Fi wedi weld cwestiynau dod lan ble maen nhw'n rhoi'r newid bianedd i chi ar amser, a maen nhw'n weithio allan y cyflymiad. Okay. So, nes ydyn ni edrych ar cwestiwn cyn bapur. Wel, actually, dim to. Right. Un slaid arall cyn y cwestiwn cyn bapur. Mae hwn yn bwysig iawn. Okay? Fan hyn, mae pwysau a mas ddim yr un peth. Ni'n tueddol o gweud okay? Ni'n tueddol o gweud, faint chi'n pwyso. Ond mas yw, actually, pryd fi'n mynd ar y scales, okay? A mae'n gweithio fi bod fi fatha 70 kg. Okay? Hwna'n mas fi. Pryd ni'n sôn am pwysau, mae hwn yn cynnwys hefyd disgyrchiant. Disgyrchiant sy'n tynnu fi tuag at y ddaear. Mae'r paragraff sy'n gyda fi fan hyn, jyst yn dangos rili, fel bydde botel 1 litr, okay, mae'n 1 kilogram, bydde i fasau'n un peth ar mas ar ddaear, ond bydde i bwysau'n wahanol. Ond mwyn achos bod disgyrchiant yn wahanol ar mas, nag yw e ar y ddaear. Okay? So, ni'n dweud bod grym disgyrchiant yn 10 newton y kilogram. Mae'n bwysig iawn bod chi'n gwybod hwn, achos nid yw hwn yn blaen eich papur aroliad. Okay, mae hwn yn rhywbeth yn mynd i goffo cofio, a rhywbeth yn bod yn ymwybodol o pryd mae cwestiwn yn dod lan. Mae mas mewn kilogram, disgyrchiant yn newton y kilogram, a wedyn mae pwysau yn newton. Okay? So byddwch yn ofalus o hwnna. Mae'n bwysig bod chi'n ymwybodol o hwnna. So gwedwch nawr fi'n 70 kg. Os bydde pwysau fi, bydde fe'n 700 newton. Okay? Jyst rhyw fath o syniad i chi o fewn yn gweithio.
Siampl o gwestiwn, mae roced dŵr yn cael ei lawnsio o arwyneb y ddaear. Mae ganddo mas 2.5 kg ac yn cynnyrchu gwthiad, sef thrust, o 75 Newton, cyfrifwch cyflymiad y roced. Nawr, mae hwn yn gwestiwn fi wedi bod yn defnyddio. Dyw e ddim o cwestiwn cyn bapur, ond fi'n credu'n dda i gweld os ych chi wedi bod yn gwrando ar beth wedi bod yn gweud am y 5 munud diwetha. Felly, les yn torri hwn lawr. Mae'n bwysig bod ni'n pigo'r gwybodaeth sy'n ddefnyddio. So mae'r mas yn 2.5 kg. Hefyd edrych ar y gwthiad, un o'r grymoedd 75 Newton. A ni mo'n cyfrifo cyflymiad y roced. So hwnna oedd un y roced. 75 Newton yn tynnu'r roced i fyny 2.5 kg i lawr. Yn amlwg, mae hwnna jyst yn sôn am y mas. Felly bydd rhaid ni trosglwyddo'r mas i grym. Nawr, chi'n cofio, bydd rhaid ni sôn am pwysau felly. Dim mas. Felly bydd rhaid ni lliosi'r 2.5 gyda 10. I heb cynnwys y disgyrchiad. So os fi'n neud o'n to, fi lliosi'r 2.5 gyda 10. Mae hwn yn rhoi 25 Newton i fi. So 75 Newton dal fyna yn tynnu fel an. 75, yn tynnu fel an. 25 Newton nawr yn tynnu fel awr. Oedd yn 2.5 kg, ond ni wedi trosglwyddo fe, achos dim ond mas yw hwnna, a ni angen trosglwyddo fe i'r pwysau Newton. So fi wedi gwneud e fyna. Ar y dde, chi wedi gweld, edrych yn neis. 75 Newton lan, 25 Newton lawr. So os fi mo'n gweithio allan y grym cydeffaith, fi'n tynnu nhw i gilydd. Fel ni wedi bod yn gwneud yn 10 Newton cyntaf, ni wedi tynnu'r ddau o gilydd. Mae'n rhoi 50 Newton i fi. Nawr, sori, fi'n mynd nôl bach. Dyw'r cwestiwn ddim yn gweithio i gweithio allan y grym na'r problem. Dyw'r cwestiwn ddim yn gweithio i gweithio allan y grym cydeffaith. Ond oedd rhaid wneud hwnna'n gyntaf. So mae'n rhaid chi darllen y cwestiwn yn ofalus. Dyw e ddim wedi weithio i gweithio allan y grym cydeffaith, ond mae'n bwysig i gyfer yr ail rhan. Mae gyd weithiodd y cwestiwn i cyfrifo y cyflymiad. Ond yn gael grym cydeffaith, fi lle i ddyn nawr. Fi'n gosod yr ofaliad mewn. So 50 Newton yn hafalu 2.5 kg, achos cofiwch. Ni'n glynu wrth yr hafaliad grym yw mas llosi cyflymiad. So bydd yr grym, mae rhaid i roi'r grym cydeffaith, gallai ddim jyst rhoi 75 Newton mewn, achos dwi'n ddim yn wir. Y grym cydeffaith fi goffo roi fyna, nid unrhyw grym. So mae'n rhaid i cynnwys y pwysau sy'n tynnu roced lawr, 50 Newton yw dros y cyfan oll. So mae'n hafal i 2.5 kg lliosi'r cyflymiad. Nawr, fel chi'n weld yn yr ofaliad, mae'n rhaid i ni bach o aildrefnu'r ofaliad, neu os chi'n cofio'r triongl, byddwch chi'n gallu gweld bod cyflymiad yn hafal i 50 Newton rannu'r 2.5 kg. So mae hynny'n rhoi 20 metr yr eiliad i'r pŵer 2, sef meters per second squared. Yn Saesneg, so cyflymiad yw 20 metr yr eiliad wedi sgwari. Ni'n mynd i edrych ar cwestiwn cyn bapur nawr, ni'n rhoi cynnig i ateb e. Felly, mae cerbyd segway yn gallu cael ei ddefnyddio fel ffordd o deithio ar gyfer un person. Mae'r person yn pwyso ymlaen i wneud i'r segway gyflymu ac yn pwyso yn ôl i'w arafu. Mae'n cael ei argymell y dylai pobl wneud sesiynau hyfforddi byr cyn ddefnyddio segway ar balmant prysur. Wedyn mae'r llun gyda chi. Mae'r graff wedyn gyda ni o beth sy'n digwydd. Mae'r graff cyflymder amser ison yn gysylltiedig â sesiwn hyfforddi byr ar y segway sy'n cael ei gwneud ar balmant sych. Rhaid i'r person sy'n defnyddio'r segway wneud stop bris yn ystod yr hyfforddiant. Beth sy'n dda iawn i wneud, cyn darllen cwestiwn, jyst rhoi edrychiad gloi ar y graff, gweld beth sy'n digwydd. Yr amser mae'n cymryd i felly cyrraedd cyflymder penodol. Fi o hyd yn wneud yna, pryd fi'n edrych ar cwestiynau cyn bapur. Gweld y stori
edrych i weld beth sy'n digwydd. Okay? Nawr, ni'n mynd i torri hwn lan yn dibynnu ar y cwestiynau sy'n dod i fyny. Okay? So, mae'r cwestiwn gyntaf, bydd ni'n mynd bach yn frustrating, felly bach chi. Fi'n mynd i trio flico nôl am lan i'r graff. Hwna'r unig broblem, fi wedi trio ffito'r graff fan hyn, ond edrych bach yn mes. So, fi'n mynd i just flico nôl am lan yn y haws. So, mae'r cwestiwn yn gweithio fi, rhwng ba 2 bwynt, a i ba, ba i ca, neu ca i da, mae'r person yn pwyso ymlaen ar y segway. So, ni nôl. Ble mae'n pwyso ymlaen? Nath ei weid, os ydych chi wedi gwrando ar y stori ar y dechrau, oedd ei weid, mae'n cyflymu pryd mae'n pwyso ymlaen. So, mae rhaid a i ba yw hwnna. Okay? Rwy'n pen fan hyn, right? So, a i ba, mae'n dangos mae'n cyflymu, mae wedi mynd lan o dim i 6, sorry, a mae wedi cymryd 3 eiliad fe gyrraedd. Okay? So, mae wedi cyrraedd 6 fan hyn, sorry, mae bach yn fes fyna, ond chi wedi gweld beth sy'n digwydd. So, mae ar 6, ar y cyflymder, a wedyn 3 yw'r amser. Okay? Felly, ni'n mynd i goffo gweud a i ba yw e. Ni'n ffili gweud ba i ca. Okay? Ba i ca, mae'n dangos i ni bod y cyflymder aros o'n un peth. So, ni'n gallu gweud rili bianedd cyson. Okay? Constant speed, bianedd cyson. A wedyn ca i da, mae'n arafu. Okay? So, mae'n mynd yn ôl. So, i weid bod pryd mae'n pwysau mae rhaid i gweud a i ba dos yn dewis. Okay? Mae hwnna'r unig ateb sydd yn synhwyrol. Right, fan hyn, cyn i fi roi'r darn nesaf ymlaen. Mae'n gweithio ni, defnyddwch ar ofaliad, cyflymiad. Bod ni'n newid mewn cyflymder o'n i amser. I gyfrifo cyflymiad yn ystod y 2 eiliad gyntaf a nodwch yr uned. Okay? So, ni'n mynd i edrych nôl, ni'n gwybod bod bach yn frustrating, ond bydd rhaid ni, 3 eiliad gyntaf. Okay? So, ni'n mynd i gael gwared o'r bit sgwch mae gyd to. So, ystod y 3 eiliad cyntaf, okay? Be sy'n digwydd? So, mae rhaid i mynd lawr ar y graff, 3 eiliad cyntaf. Mae'r car di mynd o dim metr yr eiliad i 6. Okay? So, mae'r newid mewn cyflymder yn 6 a 3 eiliad nath ei gymryd. So, pryd fi'n ysgrifennu hwn lawr, dylech chi di wneud e fel la. Newid mewn cyflymder, so fi'n mynd o 0 i 6, so 6 tynnu 0 yw 6. A i rannu gyda 3, dylai'r ateb fod yn 2. Okay? A wedyn yr uned, cofiwch. Yn y Gymraeg, byddwch chi'n rhoi eiliad wedi sgwaru. Okay? Mae hwnna'n bwysig iawn. So, metr eiliad wedi sgwaru meters per second. Okay? Yw yn Saesneg. Gyfanswm wedyn mas y person ar segwau'n 110 kg. Nawr, mae'n bwysig bydden ni rhyw ffigwr rhowch sgwar neu cylch rhwng de, bod chi'n ymwybodol bod ni ddim yn anghofio y rif yma, mae'n braf bod yn bwysig iawn. Okay? Just cofiwch falle bod e ddim yn, so, lan i nawr, ni ddim yn gwybod os ni'n mynd i ddefnyddio fe to, ond mae'n bwysig bod ni'n ymwybodol o'r cwestiwn sy'n cael ei ofyn a'r gwybodaeth sy'n cael ei rhoi. So, mae'n gweithio ni defnyddio'r hafaliad, grym cydeffaith yw mallos i cyflymiad i gyfrifol grym cydeffaith yn ystod y 3 eiliad gyntaf. Nawr, okay, ni'n gwybod beth yw'r cyflymiad, ni'n niwedweithio hwnna allan, sef 2 metr yr eiliad wedi sgwaru. Mae wedi roi'r mas i ni, ni'n gwybod mae mas mewn kilogram, felly ni gyd angen gwneud yw 110 llos i 2. Felly dyle hwnna roi ni 220 newton. Okay, dyle hwnna ddim bod rhy hanodd i chi. Okay, cymrydwch amser, bod chi ddim yn edrych nôl gormod, mae'r gwybodaeth yna, okay, o'r gwestiwn cyn a fan hyn, oherwydd mae dal i ni gyda 3 eiliad cyntaf, yr un rhan o'r stori. Okay? Yn y gyd, mae fe'n gofyn i chi wneud yn ca. Amser adweithio'r person sy'n defnyddio'r segwau yw 10.6 eiliad. So, amser adweithio. Defnyddio'r graff a dudalen 8, sef y dudalen, ni'n gwybod dudalen 8 yw e, ond bydd ni'n mynd ôl i'r graff mewn munud. Mae'r graff ni'n newydd edrych yno. I ddarganfod yr amser yn ystod y sesiwn hyfforddi. Pan mae'r hyfforddwr yn gofyn i'r person wneud y stop bris. So, yn amlwg, os mae'n mynd i stopo, mae'n amlwg mynd i arafu. Okay, ni'n mynd i edrych ar y ran o'r graff ble mae'r arafu wedi digwydd. Okay?
Ti'n dangos wedyn bod e wedi trio stopo'r car. Nôl, right. So, o caida, i ni'n gwybod bod y car wedi arafu lawr. Okay. A ddeiriadau, fi'n mynd i symud man yn gloi, nes i weld beth oedd yr amser adweithio, 10.6 eiliad. Okay. So, os mae 10.6 eiliad, os fi'n mynd nôl i'r pwynt, okay, fi'n goffo mynd fan hyn i ca, so os ga fi y rwbwr to, just i pen. Right. Os chi'n gweld, ymddeiriadau. Os chi'n gweld fan hyn, okay, ni angen pigo ar y pwynt beth yw'r amser fan hyn. So mae'r amser fan hyn yn, mae llinell. Okay, 9. Okay, os bydd fe'n llinell syth, cofiwch bod chi'n defnyddio premeser. Okay. Os bydd fe'n 9, a mae'n gweithio ni bod yr amser adweithio yn 10.6. Okay. So hwnna'r amser adweithio. A fi'n mynd roi am amser adweithio. A wedyn, mae di dachrau. Chi wedi gweld bod e wedi stopio ar ôl 9 eiliad. Okay. So, ni gyd ni angen gwybod yw pryd nath e actually dechrau stopio, achos os mae'r amser adweithio yn 10.6, ni angen gwybod yr amser nath e actually dechrau stopo. Okay? So, mae fe 9 tynnu 10.6. So, dyle'r ateb chi fod yn 10.4 eiliad. Okay, ni gyd yw e, un marc yw e. Okay, be gweithio ni, os wnodd y dath e dechrau, so, na pryd roedd e'r trod lawr i dechrau arafu, chwb mae'r cyflymder di newid ar ôl 9 eiliad, neu gweld, mae'n dechrau mynd lawr. Ond mae'r amser adweithio wedi cymryd e 10.6 eiliad. So, ni angen mynd nôl i ble bydde ni fod tynnu 10.6 o 9, a bydde rhaid chi mynd nôl wedyn i 8.4, sef y darn bach fan hyn, wrth fi uwcholeuo'r coch fyna. Okay, so, chi angen tynnu 10.6. Okay, mynd nôl i gael 8.4 eiliad. Ymddeiriadau am y saith fyna bach yn mes. Okay. Right, fi wedi jwmpo ymlaen. Okay, so dyle wedi bod yn 8.4. Mae deddfudiad gyda Newton yn dweud bydd gwrthrych yn parhau'n ddisymud neu symud ar gyflymder cyson os yw'r grymoedd sy'n gweithredio yno yn gytbwys. Nawr ni'n gwybod bod hwnna'n wir, okay? O deddf cyntaf. Okay? So mae myfyriwr yn dweud bod grymoedd cytbwys yn gweithredu ar y segwau am 11 eiliad yn y sesiwn hyfforddi. Esboniwch a ydych chi'n cytuno ar myfyriwr. Okay? So mae myfyriwr yn dweud bod grymoedd cytbwys yn gweithredu ar y segwau am 11 eiliad yn ystod y sesiwn hyfforddi. Esboniwch a ydych chi'n cytuno ar myfyriwr. Wel, i ni'n gweld bod nhw'n dymon y wir ar gyfer 6 eiliad yn unig. So mae bach, ond dymon am ychydig. Mae'r grymoedd yn gytbwys. Fel i ni chi gweud na. Wel, os na fi'n nôl i'r graff to, ble mae hwn yn wir, i dymon yn canol y graff. Okay? Os chi'n gweld, fel eithon ni ar y dachrau yna, pan mae'n bwysig bod ni yn mynd trwy'r stori o pryd ni'n edrych ar y graff, mae'n arbed amser i ni. Okay? Mi'n rhywbeth o'n bas to. Ond dymor yw'r unig ran mae'r cyflymder yn gyson. Mae'r gweddill yn pina bod y segwau peth yma yn cyflymu, wedyn mae'n arafu. Ond yn y canol fan hyn, o 3 eiliad i 9, mae'r car yn aros ar gyflymder cyson. Ni'n symud mlaen. So, mae bach o fe, ond nid yw'n wir, nid yw'r dywediad yn wir. Mae'n gweud bod yr grymoedd yn bod yn gytbwys am yr 11 eiliad. Wel, mae hwnna ddim yn wir. Mae hwnna'n gelwydd, mae hwnna'n anghywir, dim ond am 6 eiliad yn unig. Felly wedi bod y gweddill yn gyflymder, bod y cyflymder yn anghyson, bod e'n anghytbwys. Mae pina wedi cyflymu neu wedi arafu
Ni'n gweld cyflymu ar y dechrau am y 3 eiliad cyntaf. Mae wedi aros ar bianydd cyson am 6 eiliad ac yna'n arafu i'r diwedd. Okay? So mae hwnna'n enghraifft o cwestiwn cyn bapur gallu dod lan i chi ar falle i wneud ar deddfa Newton. Ni'n mynd i dod ar draws yr un ola. Okay? Fi'n credu bod hwnna'n... Dwi'n hoffi y deddfa yma, yr ifaint a'r lleill. Maen nhw gyd yn bwysig iawn. Okay? Mae'n gallu swnio bach yn gymleth yr un, ond unwaith chi'n dod i pen chi rownd, mae'n eitha hawdd i gofio. Okay? Os bydd corff A roi grym ar gorff B, yna bydd corff B roi grym cyfartal a chyferbyn ar gorff A. Nes i sôn am hwn ar y dechrau do fe. Pryd i sôn am dedd cyntaf Newton, a ni'n edrych ar y grymod yn tynnu lan a lawr. Hwn o'n i'n golygu. Okay? So edrychwch chi ar y llyfr fan hyn ar bwrdd. Okay? So os chi'n dechrau chi draw fan hyn, be mae hwnna'n dangos yw rili, bod y grym yr llyfr roi ar y bwrdd yn hafal i'r grym yr bwrdd yn roi ar y llyfr. Okay? Chos corff A wedyn ni yw'r llyfr, a corff B yw'r bwrdd. So ni'n gweud bod y grym y llyfr yn gyfartal, okay? So i'r grym mae B yn rhoi nôl ar corff A. Dychmygwch chi'n fel pryd, esiampl da arall yw bwns o bêl yn erbyn wal. Pryd fi'n bwns o bêl yn erbyn wal, mae'r bêl yn tar o'r wal, ar y moment mae'r bêl yn bwns o nôl, ni chi'n gweud pryd mae'n cyffwrdd ar wal, bod y grym mae'r bêl yn rhoi ar y wal yr un faint a bod y wal yn rhoi nôl ar y bêl. Os bydd yna ddim yn wir, byddai'r bêl jyst yn mynd syth trwy'r wal. Okay? So, ni lli gweud bod hwnna'n wir. Okay? Cos os byddai ddim yn wir, byddai'r bêl yn mynd syth trwy wal. Edrych, a'n y gyd yw'r dywediad am yr trydydd dedd Newton, felly ni'n mynd i edrych ar cwestiwn cyn papur. Okay? So, yn y 50 mlynedd diwethaf, mae llawer o waith ymchwil wedi cael ei wneud ar ddiogelwch gyrrwr ceir a theithwyr mewn gwrthdrawiad. Oherwydd hynny, mae dyluniad ceir wedi datblygu mwyn gwella diogelwch y gyrrwr a'r teithwyr mewn gwrthdrawiad ben-ben, head-on collisions. Mae dymu gwrthdrawiad yn cael ei osod yn sedd y gyrrwr mewn car sy'n cael ei gyfeirio o dan amodau prawf, i mewn i wal concrit solid. Mae'r graff isod yn dangos cyflymder y dymu o'r foment mae'r car yn dod i gysylltiad â'r wal. Cwestiwn A, nodwch drydydd dedd mudiad Newton ac esboniwch sut mae'n berthnasol i y car a'r wal yn y gwrthdrawiad hwn. Yn amlwg, fi ddim wedi darllen y graff to. Yn amlwg, byddwn ni eisiau bod chi'n edrych roi trwy'r graff, gweld beth sy'n digwydd. Okay, bod chi'n cael edrych ar cyflym i gweld be mae'r graff yn dangos. Okay, so ni graff cyflymder amser we, a ni'n edrych ar cwestiwn A, nodwch trydydd dedd Newton. So, be byddai'n gael 3 marc, môr allan o 3, byddwn ni'n gweld hwn yn, dylech chi fod yn cael 2, mae trydydd un bach yn tricky, ond actually, mae'n neud synwyr, okay? So, chi gael marc am jyst gweud y dywediad. Jyst gweud os yw'r gwrthrych A roi grym ar gwrthrych B, yna bydd B roi grym hafal a dirgroes ar A. Dirgroes yn golygu opposite, os chi'n mwyn am meddwl. Okay, chi'n cael marc yn jyst gweud y ddeddf, beth yw e. Mae'r ail marc wedyn yn rhoi e mewn i'r cwestiwn. Okay? So mae rhaid chi weid wedyn, mae'r wal yn rhoi grym ar y car yn y gwrthdrawiad. So mae'r wal yn rhoi grym ar y car, a wedyn felly mae'r car yn rhoi grym hafal a dirgroes ar y wal. Nawr, fi wedi'r tanlinellu dirgroes, bod nhw angen hwnna ar gyfer y trydydd marc. Neu, dim nhw'n rhoi y trydydd marc, i gael y marc ni, mae rai bod chi yn defnyddio'r gair dirgroes. Okay? So, fi'n trwy'n to, un marc am gweud y deddf, marc arall wedi bod y wal yn rhoi grym ar y car, ac felly mae hyn yn golygu bod y car yn rhoi grym hafal a dirgroes ar y wal. Okay? Cwestiwn nesaf. Defnyddiwch y graff gyferbyn a hafaliad
o dudalen 2 gyfrifol grym cydeffaeth cymedreg ar y dymu sydd yn mas o 85 kg yn ystod o gwrthdrawiad. Rowch eich ateb i ddau ffigur ystyrlon. Nawr, yn amlwg, mae'r cwestiwn yn amlwg ddim yn ei cymed gyda 30 Newton, ond ni'n mynd i roi go arni. Okay? Gweld fel mae'r 3 deddf yn plethu neis gyda'i gilydd. Ni wedi gweld rhai'n barod bod ni wedi goffo defnyddio mwy nag un o'r deddfau gyda'i gilydd. Okay? Yn aml, ni'n mynd i gael cwestiwn jyst ar un fath o ddeddf. Fel arfer chi'n cael 3 deddf wedi cymysgu gyda'i gilydd. Felly mae hwn yn defnyddio nawr i gweld ydych chi'n deall y 3 deddf. Okay? So, be mae rhaid ni'n neud gyda, fe wedi rhoi ar lan, okay, yw mae rhaid ni cofio hwn. Cyflymiad yw newid mewn cyflymder a'i rannu gyda'r amser. Mae hwnna'n bwysig, achos mwyn ffindio'r grym, ni angen gwybod y cyflymiad. Nawr, os ni'n mynd nôl i'r graff, sy'n cyflymiad dyn ni. Cyflymder, sy'n ni. Mae'n rhaid chi'n gwybod bod yna'n wahanol, cyflymder a cyflymiad. Cyflymder yw speed, cyflymiad yw acceleration. Okay. So, i weithio allan yr acceleration, ni'n gwybod sy'n ni'r cyflymder a'r amser. Mae hwnna'n gret i ni, chwarae ni'n gallu gael yr cyflymiad. Na gyd ni angen yw'r cyflymder a'r amser. So, let's weithio allan beth yw'r cyflymder. So, mae'n dechrau off ar 15. A mae'n mynd lawr i 0. OK, fan hyn. Dyle fi roi fyna. Mae wedi cymryd dim pwynt, os wedwn ni bod y canol 0.03, mae hwnna fyna'r llinell mae'n cyrraedd ar y gwylod yn 0.028. OK, mae bob bocs bach yn 2. OK, so dyle fe wneud sens bod hwnna 0.028. So, ni'n ôl. OK, so cyflymiad yw newid mewn bianedd rannu amser. So, cyflymiad yw dim tyn 15, okay? Gan bod yn arafu, ni'n i fe dim tyn 15, okay? Neu 15 tyn 0, mae'r cyflymiad mynd i fod yn negatif. Rannu'r 0.028, byddai roi o gwmpas minus 535.7 metr yr eiliad wedi sgwaru. Okay? So bydd roi cyflymiad negatif i ni gan bod ni'n edrych ar y car yn arafu, nid yn cyflymu. Wedi wedi hwnna'n barod reit ar y dechrau. Ond, gan bod ni'n gweithio allan y grym, gallwn ni anwybyddu yr symbol. Okay? Bod e'n bwysig felly mewn cwestiwn arall, fan hyn, gan bod ni'n gweithio allan yr grym ac nid y cyflymiad, os byddai'n gweithio chi'n gweithio allan y cyflymiad, byddwn ni'n rhoi'r minus mewn i ddangos bod chi'n deall bod e'n arafu. Okay? Ond fan hyn ni'n gweithio allan mwy na jyst hynny, ni'n gweithio allan hefyd bod ni angen dangos fel i weithio allan y grym. So ni'n mynd i roi hwn i nawr, trosglwyddo fe i rhif cyfer agosa, 536 metr eiliad wedi sgwaru. Nawr ni'n mynd i defnyddio'r afaliad, achos ni gyda y mas, okay? Mynd i roi'r mas i ni, yn y cwestiwn, 85. Okay? A wedyn mynd i roi, ni wedi gweithio allan yr acceleration, y mas, y cyflymiad. Okay? So, grym, 85, lluosi 535.7, o gwmpas 46,000 Newton yw'r grym. Okay? O byddwch chi'n neud yr... Dwi'n mynd sgwirio'n gloi i chi. Okay, os chi'n gweithio hyn allan ar calculator, okay, byddwch chi'n gael, byddwch chi ddim yn gael yr 46,000, okay, ond mae moyn i roi'r ateb i ddau ffigur ystyrlon. Okay, so mae'n bwysig wedyn ni'n rhoi bod y grym yn 46,000 Newton. Okay. Right, ni'n mynd symud ymlaen yn gyflym, dim ond 6 munud sydd ar ôl. Okay, ni'n mynd i trial gorffen yr rhif 2 ac cyn i orffen. Defnyddwch y graff gyferbyn i esbonio yw'r grym cydeffaith yn gyson yn ystod gwrthdrawiad. Wel, fi'n credu ni gyd gallu gweud bod hwnna ddim yn wir, bod y grym cydeffaith ddim yn gyson. Mae'r cyflymder yn newid. Nad ni'n gwybod bod y cyflymder yn newid gallai ddim fod yn gyson. Okay? Okay, nid yw'r graddiad neu'r goledd y graff yn gyson. Cyflymiad yn newid neu'n cynyddu. A nad ni'n gwybod bod hwnna'n wir, mae'r grym cydeffaith methu bod yn gyson. Okay?
So, i gael yr ail marc, mae rhaid bod chi'n gweud wedyn, un i weid bod y cyflymiad yn newid neu cynyddu, neu bod y graddiad, yn gyson, neu rhyw graddiad yn gyson. Ond yr ail marc, mae rhaid bod chi'n gweud bod y grym wedi cynyddu trwy'r broses stopio. Mae'r car wedi stopio, mae'r grym wedi cynyddu, ac felly wedi stopio. Ond mae rhaid iddo grau'r bod y grym wedi cynyddu. Newn nhw ddim dderbyn bod chi wedi gweud bod y grym yn newid. Dyw hwnna ddim yn ddigon. So mae rhaid bod chi'n gweud bod y grym wedi cynyddu. Hwna wedi achosi wedyn i'r hwnna sydd wedi stopo'r car. Esboniwch yn erbyn gwaith sy'n cael ei wneud, sut byddai cywasgran, crumple zone ar flaen y car yn gwella diogelwch y gyrrwr mewn gwrthdrawiad ben-ben. Hwn bach yn wahanol, fel ydyn ni wedi cael cwestiwn flaen o blaen, a mae rhaid ni dod bach o'i'n beddwl ni. Felly, bydd y pwynt yr crumple zone? Wel, mae'r cywasgran yn cynyddu'r pellter neu'r amser i stopio. Felly, mae'r grym yn llai ar y gyrrwr. A mae hwnna'n amlwg. Dyle bod yr ail marc yn rwydd, un o'ch chi gyda'r un cyntaf, bydd y pwrpas y cywasgran yw cynyddu'r pellter neu'r amser. Os chi'n meddwl am hwnna, a meddwl am yr hafaliadau ni wedi bod yn defnyddio, mae hwnna'n ddefnyddiol iawn. Os chi'n meddwl, os chi'n cynyddu'r amser, mae hwnna'n mynd i wneud yr cyflymiad yn llai. Os fi'n meddwl am yr afaliad mynd i defnyddio ar y top fan hyn gyda a yw fi tynnu yw rannu dyta, so y cyflymiad yw newid bianedd rannu amser. Os fi'n cynyddu'r amser, mae hwnna'n mynd i lleihau cyflymiad, a wedyn os fi'n defnyddio F equals MA, sef grym yw mas lluosi cyflymiad. Os mae cyflymiad fi'n llai, mae'r grym mynd i fod yn llai. So mae hwnna'n bwysig iawn i chi sylweddoli. Cwestiwn gallu dod lan, mae ddim cweit i wneud chi'n chi'n meddwl, wel, be mae hwnna nawr i wneud gyda deddfa Newton. Mae rhywbeth i chi edrych yno a gweld, beth yw pwrpas y crumple zone? Wel, i gynyddu'r pellter neu'r amser i stopio, a os mae hwn yn wir, mae hwn mynd i lleihau'r grym. Mae'n mynd i roi'r gyrrwr. So dyna gyd sydd fi heddi i chi. Diolch am wrando.